Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, sahabat YouTube Imran Pasè, di mana pun Anda berada. Saleuem meucén keu bandum rakan-rakan, pat mantong nyang na neunonton channel YouTube Imran Pasè nibak malam nyoe. Kru seumangat rakan lôn, malam nyoe lôn ka troh lôn jak silaturahmi bak teumpat Bang Halim ataupun bak rumoh Bang Halim Abée. Salah sidroe aduen geutanyoe nyang sabe-sabe na sajan geutanyoe untuk taseumike kiban cara Aceh nyoe ukeue beugét beujroh. Jadi melalui video nyoe, malam nyoe lôn ajak rakan-rakan bandum nyang nonton channel YouTube Imran Pasè untuk tabincang-bincang sejenak dan lôn malam nyoe lôn lakée keusediaan bak Bang Halim supaya geubri pemahaman-pemahaman keu lôn, untuk keu lôn pribadi dan keu rakan-rakan bandum menyangkut dengan peukara Aceh nyoe kiban cara tanyoe beumeusaboh, khusus jih bansa Aceh, generasi-generasi peujuang beumeusaboh, peue nyang ka geucita-citakan lé indatu geutanyoe mandum nyang ka geukeubah geutanyoe nyoe beu-ék tapeujak. Kiban cara pandangan-pandangan jih, strategi jih enteuk akan geupaparkan lé aduen geutanyoe Bang Halim Abée. Lagée nyan rakan-rakan mandum. Jinoe lôn pulang mic nyoe bak Bang Halim. Bang, nyoe ci sambong bacut. Nyoe channel YouTube lôn. Ya. Yang pertama ilée saleuem meucén keu rakan-rakan mandum pengunjung channel YouTube Bang Imran Pasè. Memang luar biasa dan Bang Imran. Ya, geutanyoe malam nyoe, nyoe lôn ka geupakat peugah-peugah haba siat bak channel nyoe, nyoe saboh keuhormatan bagi lôn cit ka. Hai lôn nyang kurang muphom peukara-peukara lagée nyoe. Di malam nyoe, ka meuteumé tamong lam YouTube Teungku Imran. Maksud lôn, haba nyang leupie bacut, leupie lôn nyang seuuem that kondisi lôn. Cuaca seuuem that tu. Ya, lôn pike jinoe geutanyoe kan pakiban beumeusaboh até. Ya teuntée beumeusaboh até nyoe kan na cara-cara nyang harus tapeulaku di geutanyoe sebagai ureuëng-ureuëng nyang sabe seumike keu Aceh lah, kan? Mungkin sulet, sulet taneuk, watée meunyoe taneuk peugah masalah peusaboh até nyoe, tapeugah mudah. Tapi proses untuk peusaboh até nyoe agak sulet, nah, itu tapeugah agak sulet. Pasti na tusukan-tusukan, na konflik-konflik pribadi, na tudingan-tudingan dari segala macam pihak, baik internal maupun eksternal. Tetapi bah pih meunan, terutama di kalangan pimpinan ateueh, kadang-kadang harus tagusuk dada, kan? Karena meunoe tapeugah, damé nyoe adalah bagi lôn saat peusaboh até. Saat peusaboh até, pakiban cara tapeusaboh até? Miseue geutanyoe inoe na partai politik, geutanyoe jeuet taék keu eksekutif, keu legislatif. Nah, deungon keukuasaan geutanyoe tatueng até mandum masyarakat Aceh. Dari ureuëng kalangan perjuangan. Jadi hana meucéh geubagi péng, juga hal-hal pemahaman tentang Aceh, tentang nilai-nilai sejarah. Nyoe keuh deungon keukuasaan eksekutif, deungon keukuasaan legislatif, baru tatreun mandum gampông-gampông dan segala macam, tajak peugah peukara-peukara perjuangan, peukara-peukara tujuan Aceh nyang leubeh jroh ukeue. Dan tahargai bandum ureuëng, saling tahargai banmandum. Bék tapeusiblah-peusiblah, miseue na ureuëng di dalam, na ureuëng di luwa. Nyoe harus sama-sama saling tahargai. Nyoe geutanyoe bagi lôn teungoh taduek bak saboh terminal. Nyoe geutanyoe ka trok bak terminal nyoe. Untuk taneuk jak bak saboh teumpat teuk ukeue miseue. Jadi bak terminal nyoe teuntée inoe na ureuëng meukat boh kayée, na ureuëng meukat kacang, na ureuëng meukat jagong, segala macam lah. Ya. Hinan tanyoe tajak peugah-peugah haba ngon ureuëng nyoe mandum. Tajak peugah-peugah haba, pakiban ka jagong droen, pakiban ka kacang droen. Nyoe tajak bak saboh teumpat teuk hideh tameukat lom nyang göt. Jadi tapeuthée peukara-peukara perjuangan mandum ureuëng. Karena peunerangan nyoe harus tapeuudeb lagée jameun. Ha, karena ileumé perjuangan nyang ka na nyoe, nyang pertama harus tameurunoe ileumé perjuangan. Bék tapeugah mantong geutanyoe nyoe lôn seutôt, lôn seutôt peumimpin. Oh, lôn seutôt geunaréh kon peumimpin. Pakiban cara taseutôt geunaréh? Ka pasti ngon ileumé kan? Ya. Ileumé nyan harus tameurunoe, hanjeuet ileumé troh. Nyang pertama lé ka tameurunoe. Nyang keudua, damai ileumé nyan. Harus tamai ileumé-ileumé ideologi perjuangan tentang nilai-nilai keuacehan nyan, nyan harus tamai. Meunyoe tapak tamai, tapeubuet nyan, payah tapeugah bak gob, bak rakan-rakan mandum. Meunyoe tapeugah surah bak terminal meunoe, payah tajak bak ureuëng meukat jagong, ureuëng meukat segala macam tapeugah. Nyoe meunoe, meunoe, meunoe perjuangan. Meuseu hinan bak terminal nyan, Meunyoe surah na saboh musala. Apabila peureulèe tanyoe siran, tanyoe beujeuet keu imum inan. Ureueng laén beuikot geutanyoe dalam perjuangan nyan, tentang ilmu-ilmu perjuangan. Bèk tanyoe hanya taduek bak halte mantong. Taeu teuk na ureueng lewat inan, teuk ka takheun keu ureueng nyan, peue ureueng nyan gadôh geumeukat kacang, nyan peue gadôh balap-balap Honda. Karena inan bak terminal nyoe, bak terminal Damé nyoe, nyoe bandum na segala macam ureueng. Na nyang gèt, na nyang hana gèt, na nyang meukat sabé, na nyang meukat ganja, na nyang peugèt meuseujid, na segala macam ureueng. Nah, bak ureueng-ureueng nyoe keuh nyang harôh tapuphom geutanyoe tujuan daripada perjuangan. Dari penerangan-penerangan nyoe teuk, hingga geutanyoe meusaboh até, geuteupeue di ureueng nyan, oh, rupa jih nyoe, i teungku nyoe geupiôh ilèe hinoe siat, geuneuk jak bak saboh teumpat teuk, berarti nyan tujuan. Ka jiteupeue tujuan tanyoe taneuk jak bak saboh teumpat teuk. Di bacut bang kan, rakan-rakan mungkin kecewa dengan buet nyoe, na nyang murni kecewa lam até karena droe pih salah sidroe peujuang ataupun na terlibat dalam buet nyoe na hék. Jadi na reuôh reuah tapeugah, na reudoh reudah. Ka 15 thon gohlom maséh buet nyoe, wajar kecewa, kan ya? Nyan jeuet tapungkiri, tanyoe manusia biasa. Geutanyoe kadang kiban cit kan, sakét até cit. Tapi ladôm meunoe lôn peugah, hana apa pun, hana berkaitan dengan nyoe, bang. Memang bansa Aceh. Tapi ikut-ikutan, menghujah, mencaci maki, nyan kiban, bang. Enggak, nyan pasti na, pasti na. Tapi nyang pasti lé, geutanyoe sabe keudroe-droe bansa Aceh, bèk saléng tapeubrok. Miseue hinoe teuk i dalam geutanyoe beudeb koordinasi ngon ureueng luwa. Ya, ya, ya. Lôn sepakat. Lôn sepakat. Ureueng luwa beugeudukong geutanyoe hinoe nyang i dalam. Ya. I geutanyoe baru tabangun koordinasi idéh. Sehingga ketika geutanyoe saléng tapeugèt-peugèt, nyoe gèt geutanyoe mandum. Jadi, meusaboh nyoe gèt deungon tabangun silaturahmi, meunyoe meunurot lôn. Ya, bang. Contoh, miseue kiban cara tabangun silaturahmi. Ka pasti na momen-momen nyang harôh tapeugèt. Miseue hinoe di Aceh, na uroe-uroe meusejarah bak bansa Aceh. Na miseue idéh di Peureulak, na uroe syahid Teungku Ishak Daud, na keujadian Arakundo, miseue hinoe Pasè na keujadian Simpang KKA, na di Rancong, idéh di Pidie Jaya di Ulim, na uroe syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Óh malian di Meureuhom Daya na uroe laén, man saboh nyan di Takengon na keujadian Atu Lintang. Jadi keujadian-keujadian nyoe geutanyoe harôh tapeuingat sabe. Cok momen, taundang. Momen-momen nyan geutanyoe tameusapat sabe-sabe rakan peujuangan, masyarakat, tameuduek-duek inan tapeugah-peugah haba. Na ureueng nyang hana muphom bak taduek-duek tajieb kupi, ureueng jih teumanyong bak geutanyoe. Nyoe peue neupeugah Teungku? Oh, nyoe seujarah bansa Aceh di Atu Lintang, nyoe Takengon hinoe keujadian meunoe-meunoe. Oh, nyoe di Arakundo baroe jih keujadian meunoe-meunoe. Bak taduek-duek tajieb-jieb kupi nyoe teupeuleuh bandum geutanyoe. Na ureueng-ureueng nyang salah peumahaman di geutanyoe tapike hana gèt, tiba-tiba gobnyan gèt. Ya. Na cit ureueng-ureueng nyang tapike gèt, tapi tiba-tiba hana gèt deungon ka kayém taduek-duek. Ya. Jadi silaturahmi nyoe untuk membangun kekompakan beumeusaboh até nyoe, peureulèe silaturahmi. Tajak bak uroe-uroe meuteuntèe tapeuingat seujarah-seujarah Aceh kayém tameusapat-sapat, hana sabe keudroe-droe. Karena meunyoe taneuk peugah keu keucewa, keucewa geutanyoe phon rakan-rakan di miyueb karena masalah miskomunikasi sagai ngon pemimpin. Betul, bang. Na peue nyang geupike di pemimpin di ateueh, han troh tapike geutanyoe. Ya, bang. Na peue nyang tapike hinoe geutanyoe yub hana geumuphom di pemimpin. Ketika miskomunikasi nyoe reuloh, pakon reuloh, pakon teujadi miskomunikasi? Karena penerangan hana udeb lé di geutanyoe. Ya, bang. Meunyoe jameun prang rot jih, untuk tapeuthèe bahwa geutanyoe kon gerakan pengacau liar, geutanyoe kon gerakan pengacau keamanan, tapeuthèe dum ureueng gampông peuudeb penerangan. Sehingga ureueng gampông muphom, oh, nyoe tujuan awaknyan, awaknyan kon ineuk peugabuk segala macam, tapi demi niet nyang mulia. Ketika ka damé nyoe, ketika tanyoe ka tatamong dalam bingkai politik, prang politik nyoe, ya, harôh udeb penerangan nyan. Harôh tameuputhèe-puthèe. Ya, sehingga deungon na penerangan, udeb penerangan nyoe, ureueng jiteupeue. Ha, jadi meunyoe bak lôn, peunteng that tanyoe ilèe tameusaboh, baik di kalangan ateueh nyoe, ureueng ateueh nyoe beumeusaboh ilèe, bèk geufarak-farak. Ya. Kan? Di yup nyoe mangat, karena tak lagèe haba tapeugah bunoe, kekecewaan nyan timbul karena komunikasi nyang hana meusambong, sehingga salah pike. Kon, kan? Kon dengan sebab ekonomi dan lain-lain. Nyan laén hai, karena pakon? Meunyoe tapeugah peukara ekonomi kecewa, rata-rata ureueng kecewa jinoe, meu'ah kan, hana beutôi mandum kan? Ureueng nyang ka pernah na mandum. Bekas-bekas pemimpin mandum nyang inoe peugah kecewa. Nyang farak ureueng-ureueng nyang ka na péng awai bandum. Misal awai damé geuh nyan na geucok péng sekian, na rumoh bak BRA sekian, na geucok segala macam. Nyoe keuh ureueng nyan nyang le nyang peugah kecewa inoe, nyang plah, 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 plah. Hai dengan bermacam alasan, nyoe hana tapeugah soe beutôi, soe salah. Tetapi di kalangan di yup, di GAM-GAM yup nyang kadang-kadang hana péng bloe rukok nyoe jih. Ijih keucewa tapi dalam bentuk laén, enteuk watée geupeusapat meusaboh, ureuëng nyoe kok mudah meusaboh. Hana geuplah gobnyan. Hanya keucewa keudroe mantong. Beungéh pakon lagée nyoe. Tetapi saboh Bang Imran. Ya. Meunyoe geutanyoe memang watée phon meurok jih taék lam uteuen tabeujuang nyoe ikhlas, hana geutanyoe keucewa keu materi. Karena hideh beurok jih ka na peujanji. Karena na baiat, ya. Baiat geutanyoe kan. Darah geutanyoe, harta geutanyoe, nyawöng geutanyoe ka taserahkan keu peujuangan. Betul. Dan geutanyoe hana tateupeue uroe nyoe bahwa na damé, hana tateupeue tanyoe. Nah, ketika na damé, beutayakin ilée nyoe kon éh noe mantong. Nah, tajak bak saboh teumpat tu. Nyoe istirahat. Jadi nyoe beuikhlas nyoe. Hai piôh bak terminal lagée bunoe tapeugah. Nyoe, nyoe. Nyang keu bak tapiôh nyoe kiban cara tapuphom ureuëng-ureuëng banmandum bahwa geutanyoe kon éh noe. Keubrat that lôn kalon nyoe mungkin gara-gara apa kun, nyoe pih na pengaruh cit media sosial dan internet dan lain sebagainya mungkin kan. Jadi, internet nyoe mungkin lebih dikuasai oleh pihak-pihak tertentu yang tidak sepakat dengan Meunyoe menurut lôn kon cit, Bang Imran. Kon nyan? Hai nyoe, media nyoe adalah salah satu wadah untuk melakukan komunikasi. Ya, ya. Kan? Tetapi meunyoe tapeugah gob jeuet dipeugah dimanfaatkan wadah komunikasi nyan, ya, geutanyoe kan jeuet cit. Ya, nyan nyang lôn cuba sama nyan. Kita juga bisa menyampaikan informasi-informasi yang benar. Yang rasional. Tetapi bèk tapeugah meusti meunoe. Ladôm-ladôm ureuëng dipeugah keu geutanyoe, kon karena beungéh hi. Karena ineuk pakiban cara tarespon. Nah, tapi na nyang ladôm na nyang memang khusus beungéh nyan beda lah, nyan dumpat na, kan? Ya. Nah, nyoe kiban cara tanyoe tabangun komunikasi nyang gèt ureuëng-ureuëng nyang hana phon ladôm karena hana iteupeue ikheun. Ya. Oh, maliam bèk tuwoe tu ureuëng Aceh nyoe. Ureuëng Aceh nyoe kan meunyoe mantong geutem mubeungéh, mantong geutem deuet, mantong geutem kritik, nyan mantong sayang geuh. Betul, Bali. Ureuëng-ureuëng nyang mantong tem kheun keu peujuangan inoe, ureuëng mantong sayang keu peujuangan, kecuali ureuëng nyang memang hana galak, nyan ikheun nyan laén. Dan tatu'oh ureuëng nyang kiban ikheun. Tapi meunyoe ureuëng-ureuëng lam geunaréh peujuangan, nyoe tapeugah lam geunaréh peujuangan, bèk pike untuk masyarakat ureuëng mat beudé mantong, kon, bandum. Ya. Seumiké bandum ureuëng lam geunaréh peujuangan. Ureuëng mat beudé adalah salah satu komponen daripada peujuangan. Betul. Kan? Sipil salah satu komponen laén, aktivis salah satu komponen laén. Nyoe tanyoe saboh mandum. Ulama hana geumat beudé juga salah satu ureuëng bri fatwa keu peujuangan. Saboh, terkumpul saboh kekuatan. Kekuatan yang lebih raya. Nyoe nyang harus tamuphom, harus tamuphom bak rakan-rakan bandum bahwa geutanyoe na tujuan nyang mulia. Ya. Jadi meunyoe tanyoe saling tapeubrok, saling segala macam ini itu, saling tatuding, nyoe tanyoe han gèt-gèt dan han akan meusaboh. Kunci jih beumeusaboh deungon Balim. Beumeusaboh, nyang keu lagèe haba tapeugah bunoe, meusaboh nyoe sép mangat tapeugah. Tapi cara untuk beumeusaboh nyoe nyang harus na formula-formula khusus dari tingkat pimpinan harus geupeupham. Lagèe tapeugah bunoe, media sosial nyoe salah satu wadah bagaimana menyampaikan pesan-pesan dari masing-masing ureuëng, masing-masing kelompok, masing-masing organisasi. Meunyoe gob jeuet, tanyoe pakon han jeuet. Maka jih, geutanyoe harus, geutanyoe kon na bak GAM, bak PA, bak KPA, kan na tim-tim yang mencoba memberikan pemahaman-pemahaman nyan. Ya, penerangan geutanyoe harus udép. Nyoe nyang tapeugah lom bunoe kembali ke penerangan. Bagaimana tapeuphom masyarakat, baik melalui media sosial dan lain segala macam lah. Nyoe harus na, mesti tapeugah mantong bahwa nyoe tanyoe ka dipeungeut, ka segala, soe peungeut geutanyoe? Kita punya lapangan yang sama. Ya. Mesti lagèe surah tameu'en bola, kan? Talo tanyoe tameu'en bola. Han jeuet tapeusalah lapangan. Karena igob bak lapangan nyan cit main. Geutanyoe bak lapangan nyan cit. Betul, Bang. Tapi nyoe kan ketidakmampuan geutanyoe sagai. Kan? Kan taneuk peugah nyoe tanyoe hana mampu. Tetapi nyoe terpengaruh cit ngon karakteristik droe teuh keudroe. Ya, Bang. Oke, Bang. Terima kasih, Bang. Siap. Ateueh watèe droeneuh, ka padub-padub uroe lôn reuncana lôn neuk jak bak droeneuh, droeneuh sibuk sabe kan. Ka u Aceh Timu, telepon kadang di Banda. Nyoe mungkin jeuet keu pencerahan bagi lôn kan, jeuet keu ileumèe tambahan lah bagi Ai, nyoe nyang tapeugah nyoe, terutama nyang lôn peugah gohlom teuntèe beutôi. Nyoe pandangan pribadi lôn, kan. Ya. Nyang tarasakan geutanyoe uroe nyoe, sulet geutanyoe meunyoe hana tameusaboh, kan, karena wali juga geupeugah awai bahwa tanyoe hana meusaboh. Susah memang susah, kadang-kadang payah tagusok dada untuk meusaboh segala macam. Tapi geutanyoe jeuet tacok iktibar dari pengalaman wali awai watèe geupeugöt perjuangan nyoe. Kan? Hanya lapan, hanya 10, hanya di kemudian le. Rasulullah meunan cit. Rasulullah watèe geupeugöt geusebarkan Islam, malah keluarga droe keudroe hana galak keu Rasulullah. Meunan lah, tapi dengan kesabaran, dengan ketelatenan dan segala macam, hingga perjuangan Rasulullah nyan terasakan jinoe seluruh dunia. Ya, mudah-mudahan perjuangan nyoe beulagée nyan cit. Dan bék tapilah-pilah inoe, bék na istilah awak droen, awak kamoe, nyoe awak geutanyoe, bangsa Aceh. Bangsa Aceh baik ureuëng meubeudé meunyoe bahasa droen, ureuëng seumike, ureuëng meupadé, nyan nyoe. Meupadé rakyat lah. Meusaboh bandum. Oke, Bang. Jadi, Bang, terima kasih that, Bang, ateueh paparan droen dan ileumé bagi lôn pribadi dan keu rakan-rakan mungkin nyang na nonton channel YouTube Imran Pasé. Kunci jih, keu geutanyoe bandum meusaboh. Meusaboh geutanyoe meuhasé, meuciribre geutanyoe binasa. Terima kasih rakan lôn nyang ka nonton channel YouTube Imran Pasé nibak malam nyoe. Terima kasih kepada saudaraku pengunjung channel YouTube Imran Pasé di mana pun berada. Insya Allah kita akan bertemu lagi di lain waktu di channel YouTube Imran Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.